chicos, ¿cómo están en el día de hoy? Hoy vamos a jugar a la playa y yo estoy filmando, por eso no me puedo mostrar mi cara y luego voy a mostrarla, pero bueno. Luz ahora me va a vender un par de licuados y bueno, ya volvemos. Estamos con Funny Juicer. Está súper bueno, es una batidora que se puede hacer de verdad y recomendable 150 pesos. O si no... porque estamos en Argentina, porque si no, no sé cuánto valdría en España, pero bueno. Hola señora. Ahora sí, ¿qué quieres? Quiero un licuado de frutilla y uva. Con limón. ¿Con limón? Sí. Te cae la caja. Chicos, esas fueron las tomas graciosas. Y ahora vamos en serio. Hola señora. ¿Y qué quieres? Quiero un licuado de frutilla, uva y limón. Ya está. De luz así no se abre. Va. No, no se pone. ¿Y abro? Bueno, hola señora, quiero una limonada. Ya voy a hacer. Uy, Lo que sí que esto no viene con vasito. Viene con lo que muestra. tome. Ya me lo dio el vaso, señora. Uy, súper rica. ¿Cuánto sería? No, es gratis. Ah, gracias. Bueno, tome 10 pesos. Pero, Bueno, a ver chicos, vamos a grabar así, pero esperen. ay, me toca. ¡Ay, que no puedo! Va, y voy a filmar así. Que me tiran la cámara. Ahí voy a ver si me queda. ¡Ay! Que se mueve la cámara. Ahí tengo otro. Y bueno, chicos. ¡Ay! Esas fueron las tomas graciosas. Mira, eso me va a acompañar. Hola, chicos. Hola. A ver, Mile, enseña a los chicos cómo sacar un licuado. No era mía. No, era mía. Por eso dijiste mía. Bueno, dale. Bueno, Mile, enseñarle cómo puedes... Ay, digo, Mía, enseñarle cómo puedes hacer esto. A ver, prendela. ¡Ay! Bueno, Mile, ¿hasta dónde vas a meter? Hasta 20. No, 15. ¡Ay! De que se toca. Hola, chicos, ¿cómo están? Bueno, no. ¡Hola! Ya ¿cómo están? Bueno. ¡Ay, mira, está un licuado! A ver, Mía, ¿cómo haces? Ya mascaste y... ¿Vas a hacer una limonada? Sí, en la licuadora. A ver, yo te la abro. Ahí. A estos chicos, a esta le tienen que dar muchas manitos. Muchas. Ay, mire que la apagaste. Ah, ¿la apagaste, Mile? Sí, la apagamos. Ya está. Y Mile, tú apretas el botón, dale licuar. Mira cómo- Estar. Bien.
también tiene Start y Stop. Arreglar y Reset. Y por supuesto que tiene... Ay, qué bonito. Bueno, vamos a apagarlo porque si no se queda así. Y bueno, chicos. Luz, esperen, Bueno chicos, hasta el próximo video. Que la hayan pasado súper bien. Y si les gustó, denle like, compartan y no se olviden de suscribir, darle like y compartir muchos videos. Hasta luego. Bye.